Mapasyado lang kita nga di, malibot lang kita. Baga kung gadlainin, kadalilainin, maligot lainin nga ito ni mga raw. Ay! So kami din itong Tanawan National High School. Kumusta ka mo didi? Okay lang sangkay. O upaya ha, magsangkay kita ha. Upaya, makadi kita sulod ha, malibot lang. Malibot lang kita. Omit era din di camping site, era din di dapit na. Nurunian mapakyan na kita kung pero nangatanan ito nag-register ng mga kabataan. Ang mga taga-diin nga lugar. Tabi-tabi po, tabi po, kamot nakita. Bantay hira. Oh, good morning. Oh, good morning. Today is April 24, 2026. Time check. Badoy. Oo, kulot kita yan ha. Alas 5:17. Actually yan nagdudumara yan na ito na didiha simbahan dako pinusa na misa. Oo. Usay niya aktibidades ang kanang summer youth camp. Anong tawagin niya misa? Laka. Kanan po kanan youth camp po. So bali ini ni Yosiana nung adlaw no din yan no. Opo. Mga taga din ka man ta? Kapukan. Kapukan ni sa tawag kita mga taga Kapukan. Bahin ka hikuan ino pa ni. Medical classmate did o kausa ko dati. Dindupiang ko. Oo, cameraman dati ako. Isa to dito, adik ka mo malibot kita. Oo ha, baga iwanin kita yung kirag kay makarawad mga bisita, mga kabataan. Baga diri. Damo to, puno yan na ito na lingkuran. Nag-aabot-abot yan na itong mga bisita. Regular yan nakakuan la ano pa ni na misa pag nanimbalaan mga bisita yan nga di. Oo, baga buwas good ano itong baga pinaka highlight. Oo, buwas ito na karigo-digo. John Malton. Malibot lang kita di plaza ha. Nag-sit up yan na hiton stage. Kanang sound system. Okay, good. Mati ka di kita kon lot ha Tanawan National High School. Oh. Antay! Tingnan ka mo? Oo, paya ha? Antay!
na bata. Oo, kanan Archdiocesan Summer Youth Camp 2026. Oo, mag-ausay ni nga dako nga event ano, hiton mga youth tinuig nga dinhigin dumaral wat haton dapit tabungton tanawan na. Oo. Wati ko yung sana yung higya po na dera. Kalop. There. Oo. It mga iragin kuanan. Okay. Ira mga gin himong pagkakaturugan o usan nira nga camping site inaadi dapit sa may Tanawan National High School. Ada hey Janel. Oo. Mapasyado lagi kita nga di malibot lagi ta. Baga kung gadlainin kadalilainin haligot lainin nga ito ni mga raw. Oy! Ay! Oo, shout out kita at mga kuan, mga nagbabantay didi. Oh, magani ka na ya sulod. Okay. Uy, may da ngayon mga kuan ha. Sana tatong mga bisita nakakakita hirahiton mga placards o tarpaulin o iton mga hotline no. So kami din itong Tanawan National High School. Kumusta ka mo didi? Okay lang sangkay. O paya ha, magsangkay kita ha. Paya, makadi kita sulod ha, malibot lang. Man. Warita drone ano, mupay kung may danatan. Sir, libot lang ha. Wait, at kuan ngayon ha, ada iton nakasurat. It pamasahe hiton e-trike inwaw pedicab minimum 10 pesos ha. Oo, malibot lang kita. Era din di camping site, era din di dapit na. Nurnian mapakya na kita kung pero nangatanan ito nag-register ng mga kabataan, ang mga taga-diin nga lugar. Oo, ano, sana nakikita niya no. Tabi po kamot nakita, bantay hira. May dakuan nga yung boss ano, kung nagpipipara iton mga parade. So buwas, may da nga yung buwas parade ano. Oo. Hindi na kita dito malibot tada. Ano na lang kita makuan, ma-shortcut Anibong. Ano iba, mahindara, no? Ang mga LGU nga iba, nag-provide hirahin na kalugarin yung tent. Pero kasagaran natin nga nakikita, kadamot tent ni Dada, ni ni Congresswoman Karen Javier, no? Oo, Congresswoman, ato gyap kanan Ormoc. Tabi-tabi po, Bantayera, o Libertad, Ormoc. Apakaya na kita didi.
di kang Congresswoman Ana Biloso o Adi Binay. Oo. Bata. Pwede magpakyan ah. Yes po. Pero na nag-register na tanong. Waray pa po kami exact number kay diri po kami as an in charge. Pero ang mga lugar may Main dani. Diocese of Palo, composing of the Vicariate of Abuyog, Oo. Carigara, Burawen, Palo, Sir, adi nakakon ha? No. So, Carigara, as Abuyog, Abuyog. Burawen, Carigara, Palo, Palumpon, Ormoc, and Tacloban. And the Vicariate of Palo are composed from different parishes Oo. na municipality under the Vicariate of Palo. Okay. Estrana, Santa Fe, Alang-alang, Mm. Tanawan, Tolosa, Pero hay mo pag-estimate mga mapira ini nga tanan. 1,400 plus. It baga estimate nga kana. Okay. Maray paluat kami exact Wala pa number exact, oo. kay on dire kami sa in-search lo at registration ng in-search. Okay. Di ba po Yes, Thank you ha. Thank you. Kay may dapat sila magpupulbuhat sa simbahan. So estimated 1,000 plus ano nga mga youth. Di man nga iton kuan iton na aktibidades para buwas. Alas 7 buwas alas 7 may danira di arrival registration tapos alas 10 distribution of kits. At aliwang pagka alas 12 maglalansera. Nga alas 2 may dami sa liwat nga pagdudumaraon dito ha simbahan. Pagka alas 4 may ada pasaka tanawan opening parade. Pagka alas 6 rihin na ano to kay dinner tapos ignite alas 7 welcome night at the tanawan amphitheater. Nga pagka alas 10 lights off. So mangyunguli na tiranan ni. So amo itong buwas nga aktibidades. Okay. Okay. Ay. So amo ito yan na ito na aton bagamay mo yan ang adlaw na imang rawon ang pag inano la ano mga bisita. Okay. So estimated ada mga 1,000 plus na mga kabataan mga youth. From Ormoc, Abuyog. Di ba ka ora gud kita ka sayod nga tanan pero ginkuan man ni So amo adto dinhi dapit iton era drop point di daha may kuan era camping site di daha may Tanawan National High School. Ada kay susugaron tanalaan inin ha? Oops. Susugaron tanalaan inin. Pag-update na dito. Tala. Again, this been your friend from another star. Siyempre, ako magpapabili lagyat ngayon. Isang kay nga mayukbo, normal. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup. Tala. Okay.